Күндү көрөөччүлэрбит, оттон саҥа күн биэрии салҕанан барар. Бүгүн оттон аан дойдуга уу күнэ. Бу туһунан бүгүн биһиэхэ бу түүн сарсыарда кэпсии кэллэ Россия ууга ресурсаларын федеральнай агентствотын Өлүөнэ сүнньүнээҕи ууга управлениетын салайааччытын эбээһинэһин толорооччу Петр Михайлович Аргунов. Үтүө сарсыарданы. Үтүө сарсыарданы. Оттон үгэс буолбут биһиги аан дойду үрдүнэн бэлиэтэнэр бу уу күнэ бүгүн тигинэн тиийэн кэллэ. Оттон уу урут уруккаттан даҕаны билигин даҕаны туох булаайы тыын боппуруос буолар биһиэхэ. Оттон эһиги тэрилтэҕит бу Чулан Саха сиригэр уу хаһаайыстыбатын хаһаайыстыбатын дьарыктанар территориальнай салай туох буолар булаайы орган буолар. Бу салалта бу туһунан баҕа кэпсээр. Бастатан туран үтүө күнүнэн көрөөччүлэр биһиэхэ буоллаҕына маннык диэн кэпсиэххэ наада. Оттон Уопсайынан ыллаххына, сир шар үрдүтүгэр уу бырыһыанын ыллаххына хеттуон бырыһыанын ылар. Онтон ол хеттуон бырыһыантан тоҕуон хетте бырыһыана, тоҕуон сэтте сылай биэс дэһээтэ бырыһыана барыта туустаах уу. Онтон икки аҥаар бырыһыана буоллаҕына дьэ киһи иһиэн сөптөөх уута. Аны ону ол икки аҥаар бырыһыаммыт буоллаҕына эмиэ улахан аҥаара почти тоҕуһун бырыһыана мууска хаалылла сытар Антарктида онно диэбит курдук онтон бу биир эрэ бырыһыммыт дьэ киһи иһэр уута эбит. Оннук если ылан көрдөххө олох уубут аҕыйах курдук гынан баран оттон биһи хаха иһэригэр вообще Россияҕа оннук уу тиийбэт курдук дии саныыбыт. Оннук буолбатах сир дойдуга аан дойдуга атын дойдуга олох уу тиийбэт. Ол иһин былаана урут олох туруут буолар. 93 сыллаахха Генеральная Ассамблея ООН киэнэ бу күнү аан дойду уутунан бэлиэтииргэ аныыр. Онтон биһиэхэ буоллаҕына Россияҕа 95 сылтан бу күн киирэр үлэҕэ диэн курдук бэлиэтэнэр. Сүрүн сыала диэн тугуй? Сүрүн сыала диэн буоллаҕына бу тэрилтэлэр ууну туһанар тэрилтэлэр вообще Россия даҕаны бу омук атын там Европа даҕаны бу ууну үчүгэй харыстыаххайын кэлэр көлүөнэҕэ хаалларыаххайын диэн посыллаах буолар. Вот, онтон ирдэтэн буллаҕына биһи Россия, Российская Федерация госорганнара сокуон иһинэн тахсан чопчулаан биһиэхэ ууга кодекс бар. Ол нөҥүө барыта бу дьэ бу онно доктринаҕа уруллубут посылларын үлэҕэ киирээһин буолар. Ол аата чэ ууну харыстааһын диэн. Хайдах хайыахха сөбүй, харыстыахха сөбүй. Тэрилтэ үксэ ууну туһаналлар биһиэхэ. Промышленнай тэрилтэ буоллун, боростуой хаһаайыстыбаннай тэрилтэлэр буоллун. Олор бары булаана документ нөҥүө ылаллар ууну. Ол докуменнарыттан биһим олох боростуойдук кэпсээн быһааран кэпсиибин. Докуменнарга дьэ ол именно ууну харыстыырга диэн посылларын ол ата повторно-оборотная диэн тема бар. Ол ата ууну байдамы хуохтаах киттитэ-киттитэ барахпаттар. Нэһиликтэргэ ууну ыраастаан баран барҕааһын бу улахан куораттарга холобура уже станциялар киирэн тураллар үлэҕэ урутуруккаттан ууну туһанар тэрилтэлэр ол же морской флот, речной флот куһаҕан туттуллубут нефть подслание уу диэн өрүскэ бырахпаттарын курдук онно буллаҕына уопсайынан бассейнынан ылан көрдөххө бассейн диэн өрүскэ ылан бассейн күөллэргин ону була биһиги сүрүн улахан схемалар бааллар схема комплексное использование нормативы диэн бааллар сөптөөх тэрилтэлэргэ НДС диэн нормативы допустимых сбросов и загрязняющих веществ микроорганизмов диэн турар соннук курдук үлэ элбэхтик ыытылла турар Онтон дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ оттон туох аналлаах тэрээһиннэр ыытыллаллар ууну Так, ону буллаҕына маннык диэн этиэххэ политикатын маннык ыытабыт биһиги. Саха сиригэр уопсайынан онно сылтан сыл бара турар, хатылана турар биһиэхэ. Төһө үп-харчы көрүллэринэн биһиги улаана эдэр көлүөнэҕэ, үүнэн эрэр көлүөнэҕэ элбэх мероприятие ыытабыт. Оттон быйыл буллаҕына түөрт мероприятие ыытан уже иккитин ыыттыбыт. Оскуолалар икки ардыларыгар манна Студеннар иккардыларыгар, үөрэнээччилэр иккардыларыгар араас конкурстар бараллар. Уруһуй кэнэ буоллун, хоһоон ааҕыта буоллун, уонна там түөрт мероприятиятта бастыгыта булааны открытый уроктар буолаллар. Хас да оскуола куорат кэннир ыттыбыт. Конкурс «Жемчужина рек Якутии» диэн. Ону булаана бииргэ кыттабыт РГУ-ну кытта, федеральный СГФУ-ну кытта, университеты кытта. Онно ари спортивно-азартный мероприятие аэрация озера Сайсары. Билэллэрэ ол. Кыттыбыт уруут-уруут 2007 сылтаалаабыт. Баҕадыр 2007 сылга бастыы мероприятие ыытарбытыгар кыттыбыт оҕолор билин уже үлэһит буолан олороллоро ханаан кэлиэхтэрин сөп. Оттон бу биһиги Сахабыт сирэ элбэх өрүстээх регионнартан биирдэстэрэ буолар. Оттон билиҥҥи туругунан хайдаҕый бу кылгастык этэрэ буолар. Өрүс Убут состояниета диэн. Манна була маннык официальный орган бар Якутская ГМС диэн. Кинилэр булааны сөптөөх постардаахтар, ууну кэтээн көрөр. Ону барытын көрөллөр, качествотын, ол аата хим составын көрөллөр, ону таһынан булааны морфологическай составын эмиэ уу сүрүгүн, түгэҕиттэн эмиэ донны пробалаллар, хайыыллар. Тон элбэх параметр көрөллөр, онтон уопсайынан барытын хахайырыгар постерыттан ылан бар анализ ыыталлар. Онно анализ ыыталларыгар была маннык диэн выводка кэлэллэр. Бассейннарынан, под бассейннарынан түөрт класстаах, ону олох ыраас, оһолуччу ыраас, син ыраас, син кирдээх, олох кирдээх диэн. Россия дүнэн барыта биир смысла, онтон биһине була где-то ортотуттан арый кирдээх өттүтүөр диэн. Сөп, Петр Михайлович кэлэн ылдьытаабыккар эйиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэрбит уубутун, харыстыаҕыҥ, иһэр уубутун ыраас, ыраастык тутуоҕуҥ. Билигин реклама тохтобул.